Arpanneq. Nalunneq. Cykelernerlu. Tamakkuupput Qaqortormiumut Odensemi najugalimmut ulluinnarsiutit. Soorlu immaqa ilai imerajuttunngorsinnaasarput. Ilai immaqa nererujussuarsinnaasarput. Assigiinngitsunik taava uanga kisianni timersorujussuarnermut nuutinnikuuara. Qaangiiniarnissanni aqqusaakani. Pilunnguaq Benjaminsen minutsini 25-ni malinnaavigaarput, isiginnaarluarisi. Odensemiippugut, Danmarkimi illoqarfiit annersaasa sisamaanni. Odensep kommuniani inuit katillugit 210.000-it missaanniittut najugaqarput. Akornannilu inooqataavoq Qaqortormiu 39-nik ukiulik Pilunnguaq Benjaminsen. Qatanngutseqarpunga, Maaseeraq, aamma taanna timersortarpoq. Meeraallutali marluulluta malittariiginnaavinnikuugatta. Uanga håndboldertalerama aamma Aqqaluumik taasarakku Maaseeraq aamma håndboldertalerpoq. Kisianni taanna assigiinngitsunik nerisinnut timersortarluni. Taava ataataga Ippi Kujataamiunut aviisiuteqarnikuuvoq, qanittukkut uneqqammerpoq. Taavalu anaanaga Regine, Rikki, aamma Uummannaminngaanniit taava Qaqortumut. Maani Odensemi naapinnikuupput sunaaffa inuusuttuaraallutik. Taava Qaqortumut nuullutik. Pilunnguaq Benjaminsen maanna ukiut sisamassaat Odensemi najugaqarpoq. Ulluinnarnilu inuuneranut timersorneq ilaalluinnartutut oqaatigineqarsinnaalluni. Timersornerli Pilunnguup inuuneranut nutaajunngilaq. Meeraallungali timersorneq ingerlatilernikuuara, timersortarfimmi ataataga eqqaamasakka malillugit imaattoq badmintonertarnikuugami. Taava taamani timersortarfiliaqatigisarlugit. Taavalu saunariartarnikuugama angajoqqaakka aamma taamaasillunga timersortarfiliallattaasarlunga. Taava sivitsermat assammik arsarneq aallartinnikuuara. Qaqortoq illoqarfik 1990-ikkunni timersortartoqarfissuuvoq. Tamannalu Pilunnguup puigukkiussaanut ilaalluinnarpoq. Timersortarfik ineqarujussuartarallarmat. Taavalu assammik arsarneq taamanikkut siuarsiimmangaatsiarujussuarami inersimasut arnallu angutillu. Taava tassani unammerujussuartarneri eqqaamasarnikuuakka. Kisianni eqqaamanngilara uanga immaqa angumerinngeqatarunarpakka. Kisianni K-33 taamani ingerlalluangaatsiartut angumerinikuuakka. Pilunnguup inuuneranut timersorneq akuujuaannarnikuuvoq, tamanna aamma atuuppoq meeqqat atuarfianni atuarnerani. Taamanikkut Aula atuarfik pisoqaagallarmat. Aularujussuaqarluni. Angiaasaanermik immaqa taasarparput. Arsamik attorniarsarisarluta qimaarujussuartarluta atuarfik arpaffissaqarujussuarallarmat. Taakku eqqaamasarpakka. Taavalu aamma atuarfimmi silataani arsarrattartoq arsaatarfeqarnikuusoq. Aamma taakku patittaasuartarnikuullutalu eqqaamavara patikkaangakku sammungarujorujorujussuartarnikuusoq. Tassa taamatut aalatiinnaavinnikuuara timiga, timeq. Pilunnguaq Benjaminsen 2004-mi meeqqat atuarfiat naammassigamiuk Brasiliamut AFS-eriarpoq. Brasiliamukarnikuuvunga AFS-eriarlunga, oqaatsinik pikkorissariarlunga. Qanamut udviklingsstudent taamatut taasarpaat. Taava ilaqutarsiaqarlunga qaammatit 11 Brasiliamiillunga. Taava taamanikkut portugiisit ilinniarpara oqalillunga. Siullermik angajoqqaarsiakka tuluttut oqalussinnaagami, taava portugiisit ilikkarpiarnanga. Taava nuukkama tuluttut oqalussinnaanngitsoq. Ingerlatiinnaq portugiisit ilikkarpara oqalillunga. Taamanikkut aamma inuuneq allarujussuaq, kulturi allarujussuaq misigillugu. Tupinnarpoq. Taamatut angalasinnaalluni. Qujamasuutigisarpara ullumanna tikillugu aamma inuuninni ilusilersueqataagami. Qanoq ilusilersueqataagami? Soorlu kulturerput uagut kalaallit aamma qallunaat. Taava kisianni aamma taakku Sydamerikami kulturi aamma initsialaasukuluugamik tikilluaqqusisukuluugut. Taavalu ammasut, taava imatut ilusilersorlugu, soorlu inuit assigiinngitsutut isiginagu. Soorlu kalaaliuvunga qallunaavunga, Sydamerikarmiuvunga taamaannani. Soorlu inuit ataaseq assigiilluta. Taava soorlu immikkoortiteruseqarnani, tikilluaqqusilluni, qanorluunniit isikkoqaraluaraanni, inuit ataasiinnaasoq. Pilunnguaq Qaqortumi GU naammassigamiuk ilinniaqqinnini ingerlatilerpai. Siullermik Aarhusimi atuarpunga kigutigissaasutut, tandplejer. Taava naammassivunga Qaqortumut uterpunga kigutigissaasutut suleriarlunga, ukioq ataaseq sinnilaarlugu. Taava højskolemi trænerisutut, idrætslæreritut atorfinikkama. Taava namminersortunngornissara eqqarsaatigiinnavittarnikuullugu aamma kosmetologi ilinniarpara. Taava aallartarlunga, atuariartarlunga, suliutigalunga. Taava kosmetologinngorpunga. Taava namminersortunngornissannik atatillugu timersorneq ilaajuaannarnikuugama uanga inuuninni. Taava aamma taamanikkut namminersortunngornissannut timersorneq ilaatikkusullugu, qanormaa, personlig træner og fitnessinstruktør atuarpara. Aamma taanna naammasseriarlugu kursusit assigiinngitsut instruktørimut tunngasut tigusaqattaarpakka, immaqa arfineq-pingasut tungaanut tigunikuuakka. Eqqaamajunnaarpakka sorliit. Kisianni soorlu CrossFit, Stram Up, Bike, spinning instruktør, soorlu tamakkua. Taava eqqarsarpunga namminersortuuninni aningaasanik, taavalu suliffeqarfimmik ingerlatsinermut tunngasut qaffatsikkusullugit. Taava erhvervsøkonomimik qinnuteqarpunga Nuummi. Taava erhvervsøkonomi naammassivara. Taava maanga nuuppunga Odensemut. Kisianni erhvervsøkonomi atornagu kigutigissaasoq atorpara, uku sinneri ilinniarnikuusakka qarsiteqqiinnarlugit. Ingerlaannaq suliffittaarama maani kigutigissaasutut. Taava taanna atorpara. Pilunnguup nunarsuaq angallavigeqqissallugu aalajangerpoq. Qangami 2018-imi New Zealandimukarpunga au pairimi suliartorlunga. Aamma tassani au pairi qinerpara, au pairi imaappoq meeqqanik paarsiartorlunga. Angajoqqaavit sulineranni uanga meerai paarisarlugit. Kisianni aamma aallannginninni misissornikuugaluarakku sulillunga, taakugassallunga. Kisianni sunaaffa akissarsiaqarnanga taavalu ineqarnikkut tamaasa nammineq akilerlugit. Taava kisianni au pairitut suliguma akissarsiaqassuunga taavalu inissaqartinneqarlunga. Taava taamatut qiniinnarnikuugakku au pairernissara. Taava qaammatit arfinillit New Zealandimiippunga ilaqutariinnik paasillunga, qatanngutigiit pingasut, maorit, nunap inoqqaavi tassami sullillugit. Tupinnartorujussuuvoq aamma qanoq ungasitsigigaluarluta, qanoq kalaallillu assigiitigisinnaagatta. Imaat soorlu uanga Sassuma arnaaqarpugut oqaluttuassaatitsinni. Aamma taama New Zealandimi aamma taamaappoq. Kisianni Sassuma arnaavinngikkaluarluni, kisianni soorlu aalisakkat paariinnarniarlugit, oqaluttuaqarluta aamma taamatut. Aamma Aningaaq Malinalu assigipajaavani oqaluttuassaqarput. Taava imaannarluni, uuma uanga aamma taamaappugut Kalaallit Nunaanni. Taavalu aamma ilaa kiinakka aamma takanani tatoveerertittarlutik. Aamma uagut maannakkut taamaalluta. Illuat nunarsuup illuatungaaninngaanniit illuatungaanut ungasitsigalutit kisianni qanoq nunap inoqqaavi naleqartitai, qanoq pingaartitsigisarneripput takuneqarsinnaalluni. Pilunnguaq aggustusimi Københavnimi Ironmanernissaminut allatsinnikuuvoq. Taamaammat ullut tamarluinnaasa Pilunnguaq unammersuarnissaminut sungiusarluni. Ironman tassaavoq timersuut sakkortuumik taaneqartartoq. Ironmanimi peqataanermi 3,6 kilometerinik naluttoqassaaq. Taassuma kingorna 180 kilometerinik cykelerluni, naggaserlugulu 42,2 kilometerinik arpalluni. Tassa ullup ataatsip iluani timersuutit pingasut ataatsikkut ingerlanneqassallutik annerusumik eqqissisimaaffeqarani. Ullaaq sulisarpunga arfineq-pingaseqqaarni patienteqarima, soraajaartarpunga. Marlunnik kingusinnerpaamik soraarima, marlunngornermi soorlu tallimanik soraarima. Kisianni trænernerup, timersornerujussuaq atortarpara. Maannakkut trænerama Ironmanimut, sapaatip akunnerani immaqaluunniit ullormut minnerpaamik 2-3 tiimi, weekendini immaqa 5 tiimi trænersinnaasarpunga. Maannakkut ukiut affat tunguppajaanngulerpoq taamatut trænertarnikka. Kisianni nalinginnaasumik træniinaavittarnikuuvunga, kisianni aatsaat taama maannakkut sivisutigisumik trænertarpunga. Sooruna taama sungiusarusutsigissutit, timersorusutsigissutit? Timersorneq naleqartiinnaavittarnikuuara, kisianni taamatut trænerujussuarnissara takorluunngisaannarnikuuara. Aamma imaattoq, seequkkut suliariteqqaarama aappassaanik nakorsaq oqarfiginikuugaminga imaattoq qanormaa taasarpaat, arpaqqissanngitsunga. Taava imaanikuugama naak uanga arpanngikkuma qaniliisuunga. Kisianni trænerlunga arpassinnaavunga kisianni unamminarsinnaalluni. Kisianni 2019, New Zealandimiillunga triathloneqqaarpunga. Imaattoq anaanarsiaq ilaaniartoq aperigaminga ilaarusunnerlunga. Uanga nalissinnaananga. Tassami nalissinnaavunga kisianni soorlu imaattoq qummukalaaginnarlunga. Taava kigaatuarakasiillunga. Taava oqarama minutsilersoq ajunngi naliinnassuutit taanna sprintimik taasarpaat naanerpaaq triathlonimi. Taava tassa tassani trænerlunga aallartippunga. Taava tassanngaanniit talliartilerput. Taava nalinnikka ilinnialerpakka Nuummiikkallarama ullaakkut arfineq nalikkiaannavittarlunga. Taava crawli ilikkarlugu. Taamatut nalinginnaasumik nalilluni. Nalinginnaasumik sukkasuumik. Taava 2019-imi aalajangiipajaasarpunga Ironmanerusullunga, triathlonnertalernikuullunga, misilittagaqapajaalernikuullunga, kisianni suli nutaasorujussuulluni. Taava kisianni seequkkut overbelastningerama, unitsittariaqarlugu, afløsertariaqarlugu, uunga killillunga, nå, seequnnut sakkortuallaarpoq Ironmanissaguma. Taava takorluunngisaannarnikuuara taanna tikissallugu. Kisianni imaallunga naa sapinngilara ajornavianngilaq. Soorlu naa angussavara. Taava tassa maannakkut tassunga trænerpunga. Pilunnguup Ironman naanertaa ukioq kingulleq peqataaffigaa. Tassani 1,9 kilometerinik nalulluni, 90 kilometerit cykelerluni, kiisalu 21,1 kilometerinik arpalluni. Unammissutit allat aamma unammissutigisarnerlugit. Triathlonit naanertai taakku peqataaffigillattaasarpakka ukiut pingajussat soraara aasakkut tamaasa ilaaffigisarpakka. Taakku naanerit taavalu sprintimik aamma taasarpaat. Sprinti naanerpaavoq taava triathloni taava halv Ironmani taava hel Ironmani. Taava triathlonillattaasaqattaarpunga ukiut pingajussat aasakkut. Qanoq cykelertigisarpit, sutigisarpit tassami? Ja. Maannakkut Ironmanimi trænerninni cykelissagama 180 kilometeri. Taava sapinngisamik weekendini trænerniarsarisarpunga, takisuuni. Soorlu sapaatip akunneri kingulliit 120 kilometer cykeleriarlunga, taava 4 kilometer apparujoorpakka cykelikileriarlugit taava appallunga. Ullumi illit agginnginninni, Kertiminnimi 50 kilometer cykeleriarlunga taava 10 kilometer appappunga. Taava aqagu anguniarpara 150 kilometer cykelissallunga. Soorlu maannakkut takusoorujussuarnik trænerpunga. Timera sungiusarniarlugu, ingerlatiinnaavillugit trænernissaanut. Taava kisianni aamma qaserujussuartarlunga. Taavalu piffissaqanga, piffissaq tungaatsiartarpunga, soorlu kammalaatinik ilagisaqarnissara killeqartarpoq. Taamaattoq suliguma qasuersaariarlunga træneriaruma, immaqa 2 timer træneruma, unnuttariissooq. Taava nerissunga, taava aqaguani. Taava weekendimi kammalaatikkut takunissaanut. Trænerujussuarama 120 kilometererama kingullermi appariarlugu uuma angerlarama makeqqinngilanga sofaminngaanniit qasungaarama. Social liveqarnissannut killeqarluni. Kisianni aamma Ironmani siden Instagramimi malinnaaffigisakka aamma taamatut allaqqarrakkami. Social live illikartittariaqarluni. Soorlu festini qaaqqusaagaluarluni ilaasinnaanani, tassami livsstil taanna qineraani tungaanut killeqarnartorujussuuvoq. Soorunami ilaarusunnartaraluarpoq kisianni trænereerluni angerlarluni aneqqinnissaq nukissaqarfiginanngittarami. Pilunnguup Kalaallit Nunaanninngaanneernini paasitinnissaa timersornikkut aamma takutikkusuttarpaa. Sapinngisaat tamaat unammigiartinniikkaangama, Greenlandimi allaqqasoq immaqaluunniit nalillunga Aqqalummi nalilluni nasaa Kalaallit Nunaata erfalasoqarami. Taanna sapinngisamik atorniarsarisarpara Kalaallit Nunaanninngaanneerneq takutinniarlugu. Kisianni aamma una anguniarnerigakku soorlu qallunaanut immaqaluunniit allamiunut takutikkusullugu kalaallit uagut aamma timersortarpugut immaqaluunniit imeqajuttuunnaanngilagut, soorlu takutikkusullugu uagut aamma sapinngitsugut soorlu taamatut. Taava sapinngisamik allaqqatinniaannavittarpara suminngaanneernera. Taava soorlu kingullermi højttalerimik suaarpallappoq. Aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataasoqarpugut soorlu, taava soorlu uanga qanoq taasarpaa. Pillugu aamma soorlu tulluusimaammat merlunga Kalaallit Nunaat taamatut aamma saqqummiisinnaagakku isiginnaartorparujussuaqarama 200, qanormaa 100, 200 tungaanut peqataagatta triathlonertik. Taava isiginnaartorparujussuaqarluni. Taava taamaasillunga aamma Kalaallit Nunaanni nittarsaassinnaallugu. Makku immiussat Pilunnguup nammineq immiussarai. Taamaammat inuttaa aperaara sooq imminut immiuttarnersoq. Siullermik imaanikuugama hajaa itserillugu. Kisianni una pinerinikuugakku sponsorissarseerusuttarama. Aningaasanik timersorneq triathlon akisugaluartukuluugama atortut, naliisit, cykelit, hjelmit, arpaasit, taava aningaasarsiorlunga, naatsorsuutiginikuuara aningaasarsiorlunga taamatut filmiliarisassallunga, taava saqqummiittarakkit sponsorittaarniarlunga. Kisiannili aamma amerlasuut allattarami soorlu, koo arpakkavit, arpassimagavit, koo arpattariaqarlunga, immaqaluunniit sofarujooruttorlunga illit Kertiminnimi cykelersimasut misigisimallunga uanga aamma trænertariaqarlunga, soorlu inspirationitut tunniussisarnera taava taamaallunga ingerlatiinnarnikuuara. Kisianni aningaasarsiornermut tunnganerusumik pillunga taamatut sanasarpakka. Taperneqartarpit? Suli. Qinnuteqaqattaaraluarpunga, neriuppunga arlaatigut taperneqarumaarlunga. Takutitassaqarpunga. Hej, Pilunnguup. Nå. Naja immiusseqqusimma soorunami qujamasunnangaarluni immiussilaalerpunga. Pilunnguaq. Neriuppunga inngitsutut. Eqqaamasaqarfikka amerlasoorujussuupput aamma nalunngilatit. Illarnera amerlanerpaarpaarput. Misigisaqarfiginikuusakka amerlanermik meeraanitsinninngaanniit. Eqqaamanerpaasarpara tassa siulliit soorlu eqqaamasakka Aqqalu paarikuluurtarit mianersuutikuluurlugu. Taavalu sulisinnaanngoravit sulininni katersatit Danmarkimi billetsimik atortarnikuuatit piumassuseqartorujussuullutit. Forbillederiuarparsi håndboldillaqqillutit, taquartarlutit, imertukuluurtarlutit, taava uanga tassa ski-oorlunga sanileriinnavinnikuuakka imertortuarlunga, illit imertortaravit, taquartaravit, taqualeertarlunga. Maannakkut ullumikkut aamma timersorninni malinnaavigalutit nuannersuarpoq. Naak anniaateqartaraluarlutit nalunngilat, nammineerlutit anniaatit taakku timersorninngortikkaangakkit qaangersinnaasarlugit. Ikkoreqaat. Aamma nuannaartunartaqaatit soorlu oqarnittut. Danmarkimiinnerit assigiinngitsutigut ilinnut nuannersorpassuaqarpoq. Aamma nalunngilara unamminarsinnaasartoq. Kisianni tassa nuannersunik uanga misigisaqartillunga, tusagaqartillunga siullerpaasarputit nalunaarfigerusutara. Taamaammat qujanaq inuuninniikavit. Qujanaq Pilu illit, illiisusit, nuannaarnerit siammartersinnaasarakkit ilisimasatit. Immaqa Kalaallit Nunaanni kukilerisoq, kiinalerisoq, crossfit siulliit ilaa tassa inspirationit illit taanna ingerlatitseqqittarneq taanna nuannertorujussuusarami. Taamaammat tassa taanna tusagaqartillunga nuannersunik apuussisarneq ilinnut illarnartunik, tupannartunik, qivitsulersaallaqqinnerpaaq, oqaluttuallaqqinnerpaaq Pilu. Ajunngikuluusuutit eqippakkit asak. Aa, qujan. Oo. Naa, qiassanerlunga immaqaluunniit illassanerlunga. Naa, nuann. Inuunermi aqqusaakat artornarsinnaasut amerlasuujusugut misiginikuuavut. Pilunnguullu aqqusaagaqartilluni timersorneq aqqutigalugu misigissutsiminik aniatitsisarpoq. Ina inuup kialluunniit nalunngilara aqqusaagaqartartugut sunaagaluarpalluunniit aamma qummut. Inuup ataatsip nalunngilara suna artornartoq aqqusaarnikuunerippoq, inuit ilai annaasaqarnikuupput ilai, assigiinngitsut. Taava uanga soorlu taamatut aqqusaagaqaraangama aamma nuunnera sakkortulaarnikuugami Odensemut. Imminut qaqinniarsarininni timersorneq tassani aamma aallartinnikuuara taamatut sakkortuumik. Misigisimasaqarama iluaqutigillugu anillassinnaallunga, soorlu immaqa ilai imerajuttunngorsinnaasarput. Ilai immaqa nererujussuarsinnaasarput. Assigiinngitsunik taava uanga kisianni timersorujussuarnermut nuutinnikuuara. Qaangiiniarnissanni aqqusaakkanni. Uanga imminut inuttut aqqusaakkanni oqimaatsumik tigunnikuuara kisianni aamma ilinniarfittut tigorujussuarnikuuara soorlu imminut anaatigisallunga, nå, taamaakkamiuna taanna aqqusaariga, soorlu inissillugu. Kisianni uaniikkama aqqusaarnerani taamatut takorloorsimanngisaannarpara, soorlu taamatut aqqusaagaqarnerlunga. Kisianni timersorneq aqqutigalugu qaqinikuuvunga paasillugulu sooq taamatut aqqusaagaqarnerlunga. Soorlu imminut ilikkagassaqarsimagama qamuuna ilukkut suna ilinniagassarineriga ingerlariaqqinnissannut. Taava taamaasillunga timersornikkut qaqissitigillugu.